Aphrangsi Karbi Longri Abirta kelang rapet arat don aphan sitame kardom pajir-iklo, kardom. Non birta thanponji abang neli Priyanka Englengpi, non birta thepi pen langpon-ik sinang. Kesodet abangpi aphan Borpung pen Dolamara an juja-e pen charchongsi kevan nang. Inut ariso lang kejang pen apran kedam nang. Parokho ahithi adung along ihum abus kachi. Non birta angton pen langpon-ik sinang. Karbi Anglong ta chingthurdunbomlo pusi KAAC along non kacharibom atum mei along tin ta jaipon. Bonta pini arni anta mesense kachelang ahem kave, tovar kave ajok rong rup arat atum akesung pen jok un-elang. Lasonsi lakha 14 Korkanthi MAC kaparlo Borpung Khelan Terang arong amekar Babu Tisso achor Sangpi Mina Teronpi arta ningkan 50 asarpi keso kachelangji aphan Borpung Khelan Terang arong pen Dolamara an keso kachelangdamji aphan juja-e charchong pen chepon nanglo. Babu Tisso atum kedukvik ajok se kachelangji aphan ta kesung dokoklo. Lasi Karbi Anglong along kedo kethe keding atum lapen Karbi Anglong arat atum ning keme pen nangrapdunvek tha pusi Babu Tisso pen choningripon. Komane atum ning keme pen kerapdunji ning hang pulote bank account number 36078663869, IFSC code N0003050, phone number 7306483886 along humrinon. To neli aphrangsi nangliphan nangkarju lahenlo, nanglitum pini Borpung pen anake lo mane Korkanthi homosti pen nanglitum kevang keso kacharchong nangthek nanglok pusi neli nang-arju nangkok. Lasi nanglitum la kopi aning chethesi lapu Dolamara anatthu nanglitum kevan rong labang ladak pen thanji ma? Nelitum dak Arlongvoti Phonglangso, Borpung lo Khelan Terang amekar si nelitum kevang, athe ke lapu ne Tarapung pensi kevang. Ha hem pen nelitum kevang avarsai kave ajoine. Nelitum nangcharchongsi kevanlo. Nithom lo nelitum la kove keroi gari truck si kechonghok bonsitame, ne alanglitum tame hormu keroi chingkhan o ma nelitum aphan nangpon thekthedetlo. Ha hospital an kedamji pu ma. Amatsi bidi ongsi rat aphan choningrisi, rong asar aphan choningrisi pini abangke rat pen inut banghini nangcherapdun pen nelitum lapu Dolamara anat tangka ave sita, tangka kave ajoine lo hala kardom ahem aki, kardom pen kepame adim do pu Dolamara anatthu khobor longsi hadak akejoi pen kelang do pusi ning kechethesi kevanlo, kacharchong pen nelitum dak Tarapung ke nangcharchongsi kevanlo. Si non dak Tarapung ahithi along ne hormu kevan a-truck la Bolero pick up theklonglo, amatsi ladaksi alanglitum aphan choningridunlo. Lasi nelitum labangso keso aphan Dolamara an keponji aphansi non nelitum kevang. La keso abangpi amen abang nangli thanji ma? Keso abangpi amen ke Mina Teronpi. Oh, anta nangli nang la kethe keding atum aphan non Tuliram Ronghang ta ingtangkring do. Lapen isi nanglitum Korkanthi homosti along Raju Tisso alanglitum aphan nangli kachoningri sodak son do-i ma lo? Korkanthi jasemet abangke neli akehai Raju Tisso aphansi choningrilo. Korkanthi si nelitum ke kopuri lo. Alangli nelitum aphan alangli kanghon pen ne rapji pusi ning chethelo. Nelitum dak media pen setame alanglitum aphan chepaklang thekthe. Lapen te khobor setame nelitum cholo thekthedet apotlo. Te bonsetame pini abangke nanglitum media ahoi pen non alangliphan setame choningrilo. Lapen te CEM Tuliram Ronghang aphan setame alangli ne rapji pusi ning chethelo. Nelitum labangso keso choning pen anlo, lasi kena kedo-an ason setame chejorlaplo, lapen te osomar kacharli setame penang abang pasang pronglo, so sarpi keso meji mene pusi chainong lapen bithi kove angton bari do-an setame chejorlap. Te bonsetame pini arni anta labangso keso kom kedet amatsi nanglitum kethe keding atum aphan an setame nangchoningri nangkoklo. Nanglitum nangrapji pusi tovar cholanglo. Ante nanglitum la non bank account passbook pine do kadi? Do. Ante phone number pithe do kadi? Phone number do. Oh, cho nanglitum aphan ladak nang include ponpo de. Nangli men nangli kur chethai ma? Chethan. Neli men ke Babu Tisso. Nangli rong ke? Neli rong ke Khelan Terang arong. Oh, nang ke Khelan Terang arong ke, ne ke Korkanthi lapulo ma mate Nilip lo? Korkanthi. Korkanthi. Ante nangli la non nangli ladak la keso kechevan ke ningkan an bak dolo la nangli la keso ke? Ningkan hini lo. Ningkan hini lo de. Oh, aphrang chelanglo ma? Aphrang chelanglo. Oh. Korchu aduhu hadak muka anta cheponlo. Oh. Ta meme la. Meme la. Ante non abang kopi aning kethe si nanglitum pu Dolamara an kehelo nangtum si chelang dai pu hospital along lo ma mante kopine along si nangtum chelang po? Abang ke healing along si kedam. Oh, ta ta. Oh, ton neli langphan nangpulang mane, laso keso aputhak aphrang chelang ko neli kethe ding atum nangrapdun dolo ma? Avelo. Avelo. Nangrapdun. Te non nangli kopilo alanglitum aphan kepupo, tu non mare tung tangkring Tuliram Ronghang do lapen nanglitum Nilip along, Nilip si putu Korkanthi along, Raju Tisso. Alangli ingtangkring lang alangtum aphan nangli kopilo pupo? Mane kachiningri do ma alangli keso aputhak tangka poisa nangrap nangji pu tong puji ma mante nangne pu tong nangli pupo ma la cholo. Ani nerap te nerap nangji pusi pupo. Oh. Non ke kerap ta nepi pedet ke. Oh, nangli bank account do mante? Ave. Ave dei. Oh, phone number do bo? Phone ta ave ne. Oh, nangli somar to kedo ke dei? Do. Oh, ta. Ante la keso det abang pi amen pulo ne? Labang ke Mina. Mina. Mina Teronpi. Ah, Teronpi. Ta, choro-iklo. Nijang Karbi Anglong Kolonga adunghet along kedo Amlong aroi irrigation along kedamtang arni phai 23 arni porphai 3 along karlitang Jackson Bey arta ningkan 17 jirpo atum pen lang kachinglu dam amat kopai kelangno ajok lang kejang pen adim along amat apran dam nangjuilo. Karlitang Jackson Bey lake Rongkhang constituency kaparlo Chekso Kramsa arong amekar Rupsing Bey asopo pusi karlitang Jackson Bey pusi pangthekpon. Non malom arni keso parpik ajok ove kimi atum langsun langroi bithe bitung bitung lang kachinglu dam atum chimin mepin asonsi theklong. Lasonsi pini lethot sitame karlitang Jackson Bey atum sitame jirpo atum pen Kolonga irrigation along lang kachinglu dam amat kopai kelangno amat langjang lutsi adim along amat apran dam nangkoklo. Birta keripdun long ateng pulote jirpo atum pen lang kachinglu bom ahut menmen langteng anghap adung lang kacharting along ingsip hetsi apran damjuilo. Birta keripdun un ahut anke kadokave hadak lang kachinglu dam atum cherap cheto pen kithitang arpum abang olaisi Dongkamukam Hospital anponlo. Sita chiatlo pu ajok hem anponsi Karbi Honghari aron ateng pen klemponlo. Borthol pen Greatson Timung, Karbi Longri Abirta. Kedamtang arni phai Dokmoka Police Station kaparlo Krongpi atovarpi arai Diphu pen Doboka anatthu kedambom abus AS02 AC 8776 ahiring tangrak pen kachingkoi. Kopai kemesen ajok laso bus along kachethapdun atum inutta apran kedam abang avelang. Parokhowa Outpost raikom saikhi atum ketongsekot pen adim aklong an paledunsi cheparidengdunsi sai aron ateng pen klemponlo. Tangrak ko lake nalo. Abin. Anke di avelo. Abin nangpatong prong ha? Oh, dokan lo ini prong jalo he. Oke. Ante gari ke bang arjulongle mati. Ama nangtong thuran si di netum ke lang nangpanglu pruilo di netum. Nangthan anta lang panglu pruilo. Narsi prat lo. Jum lun lo di ne. Jum lun lo lake. Non si lang chinglu dam le. Do dola. Dukan pen tebok helo he lake, dukan. Tebok helo ke di. Oh. Sari tin alo. Alo. Passenger do 10 jon dolo. Passenger he, hala ta thangthe ma? Thangthe la. Agari chatpik ma ba? Chatche England hui agari ke. Konat pen nar kevang bom e? Konat pen si vang. Diphu pen. Diphu pen. Kanangtum ha nangphorang ano di. Dak dukan do atum aphan. Thengpi rong chak lo si lo dei. Tangte pini abirta ke lapu-an si kangton-iklo, dome thakme, kurvangthu.